hangga't lumalaban po yung anak ko, ano naman pong karapatan kong sumuko, di ba? Iniyan pigsasarigan ngunyan kanina ni Baby Clarence sa sarong micro premature baby. Puun ka ni Aki, 9 bulan na sa sarong pribadong ospital si Baby Clarence. Huli sa medikasyon, may mga beses man nakaipuan ilag sa ventilator machine an Aki. Asin magsairarom sa blood transfusion asin tube feeding. Istorya ni Nanay Karina, Marso 18 ka nagkaigwa siya nin bleeding. Asin kinakaipuan niya ng mangaki maski 6 bulan pa sana si Baby Clarence. Kambal an sa iyang Aki, si Baby Clarence an matua asin si Baby Clark an bunso. Alagad ka nakaaging Mayo 18, binawian nanin buhay si Baby Clark. Pero hindi naman po ako tumigil kahit masakit, kahit mahirap kasi meron pa po akong isang baby doon sa loob, si Clarence. So kahit ang dami na pong instances na sinabi na hindi siya makakasurvive, ang dami ng instances na sinabing kailangan natin siyang operahan tapos ang chance of survival ay less than 5%. Pero hanggang ngayon po, buhay pa rin si baby. Ilang beses na po siyang natanggal sa ventilator machine niya, ilang beses na po niyang sinubukan at kinayang huminga ng walang machine support. Para tukdo sa sarong pampublikong eskwelahan si Karina, asin service driver naman ang sa iyang agum. Alagad kulang subotan sa indang kita para sa pambayad sa ospital. Idagdag pa ang mga bulong na kaipuhan ni Baby Clarence. Ngunyan naggibo nin coin banks ang magagom para maibugtak sa maniba-ibang lugar. Nananauman sinda nin mga flyers sa mall. Nandiyan na po yung paglapit namin sa mga government offices dito po sa atin, sa Legazpi, sa APSIMO, kung saan-saan na po. Tapos, ngayon po, ginawa ko na din po yung paghingi ng tulong sa mga katrabaho ko, sa offices po namin dito sa DepEd Legazpi. Lahat na po yun, ginawa ko na. Katuwang ang mga padagos na nagtatabang sa inda para kay Baby Clarence, magkakaigwa ng digital benefit concert for Baby Clarence sa maabot na Disyembre 23, tampok ang mga gospel o worship songs. Ang malilikom sa digital concert, enterong mapapaduman sa pangangaipo asin gastuson sa ospital ni Baby Clarence. Sa lahat po ng makakakita nito, makakarinig nito, kailangan po ni Clarence ng kahit na anong tulong po, maliit man po yan o malaki, lahat po yan ipagpapasalamat ko bilang nanay niya. Lahat po yan palagi kong sinasabi sa kanya sa pag-visit ko po kay baby every single day po. Alam niya po kung gaano siya kamahal ng mga tao sa labas. Sa kung sino man pong gustong magpaabot ng tulong para kay baby na in cash po, pwede po kayong mag-send sa personal GCash number ko po. Meron din po akong Union Bank account. And yung kapatid ko po ang may BPI account. So, lahat po ng mga sinesend doon, lahat po yun dumediretso po sa amin. At para po yun lahat sa expenses ni baby. Sanggatos ang presyo kan kada ticket. Sa mga mauot na magbakal, pwede mag-contact kay Jessa Madrilejos Duterte asin MJ Nunez. Sa mga mauot man na magpaabot nin tabang, pwedeng mag-send din masigura anong kantidad sa GCash asin Union Bank ni Karina Pineda. Nagpapasalamat man si Karina sa gabos na nagtatabang sa inda, nadugang na nagtataong kusog sa iya para padagos na maglaban para sa iyang Aki. Para sa mga baretang tatak Bicol, Loarny Miranda.